Dans le petit quartier de Montmartre, où les rues sinueuses et les toits pentus semblaient s'entrelacer comme les fils d'une tapisserie, le saxophoniste amateur, Petit Spirou, était en train de perdre patience. Il s'était promis de jouer avec son nouveau saxophone, offert par Gourmandine, sa voisine bienveillante, le jour de son congé. Mais le bruit qui sortait de l'instrument était loin d'être ravissant. Il était plutôt une cacophonie de sons désagréables qui semblait se battre pour sortir de la petite pièce. Petit Spirou avait juré de jouer comme le musicien de jazz qui avait joué au festival de jazz la semaine dernière. Il avait même déclaré à ses amis qu'il allait surpasser ce virtuose avec son saxophone. Mais en ce moment, il se sentait plutôt comme un enfant qui essayait de marcher pour la première fois. Les notes qu'il tirait de l'instrument étaient si désagréables qu'il en avait mal aux oreilles. Soudain, il entendit une voix derrière lui. « Qu'est-ce que tu fais, Petit Spirou ?» demanda Gourmandine, inquiète. Petit Spirou se retourna, les yeux rougis par la frustration. « Je suis en train de jouer, Gourmandine, mais je n'y arrive pas. Je suis un désastre. » Gourmandine se mit à rire. « Ah, Petit Spirou, tu es trop tendu. Il faut que tu apprennes à jouer avec détente. Et pour commencer, il faut accorder ton saxophone. » Petit Spirou se sentit échaudé, mais il suivit les conseils de Gourmandine. Il ajusta les bretelles de l'instrument, et les notes qui sortaient devinrent plus claires, plus harmonieuses. Mais juste à ce moment, il entendit un bruit de sabotage derrière lui. Il se retourna et vit que son colocataire, un grand musicien, avait mis en route un instrument adjacent et jouait avec une maestria qui éclipsait même la virtuosité du musicien de jazz. Petit Spirou se sentit trahi. « C'est pas possible, » cria-t-il. « Il faut que je joue autant bien que lui. » Gourmandine intervint, calmement. « Petit Spirou, ne t'inquiète pas. Tu as des années d'études derrière toi. Tu es un saxophoniste amateur, mais tu as le talent. Il faut juste que tu apprennes à gérer tes émotions. » Petit Spirou hocha la tête, inspiré par les paroles de Gourmandine. Il se concentra sur son jeu, et les notes qui sortaient de l'instrument devinrent plus harmonieuses, plus belles. Il joua avec passion, oubliant les désagréments du début. Et quand il eut fini, il se sentit fier de lui-même. Il avait trouvé son style, son jeu unique. Le lendemain, Petit Spirou partit pour jouer au festival de jazz, accompagné de Gourmandine et de son colocataire. Et cette fois, il joua avec confiance, avec joie. Les spectateurs applaudirent longuement, et Petit Spirou se sentit comme un vrai musicien.